bosekse khai khana bosekse kha sagana oma kira tipra sar kuso ka sinai bahai ma tongno oma ke oche bitir nai nini saga oma kala kan kenin bukha bahai ma tongno abon baganyo tipra saro tai kuso kai meya tai kai meya amani bagai tini belai ke khorsa ta kho belai ke kha khamjak tai khasrang jagen jak tu o jagao belai ke kok sajanai tung to phano saliya sini tipra sarab samni sraimung nangai ba oma hairogo ngai tongo nangka aganya sini tipra sarok ba kai mansi ang siwo aw isoro kebno tamukai sai maya abon baganyo o tipra sa janero belake kena hamani samani nungmaya abaganyo tipra sarok ni duku birman tai kakhlalia o bakha sitra hamya wanchulai ma jaga wano naitungni choya kare katalya prisoner bisingtui takuk do nin bumung kya sakra kare ani mong kha priyo tu te forma ingke mo bo thai nong ni thai ni bumung kamin bumung ro kya sakra kare sin kami ka sipai war murabar do tam kha tangai ni arok thina nang kha do kya sakra kare a to aro kabang mon Tangai kobja thike. tongmani ngai tini phongo hotot kai phai bui sao je nin a jotono thui thangbai ka le tak phai nai mani kobino eseng tak ti salai ka tak to kabang mo tongpoti sanani ngai mo hai kai jodi ban rogo bithiro rilai kai seng bahai basi lainai seng to tak mo phoksa khongnai manani bagi na seng siklai lainani tak mo hai se অবস্থা kai to bukha to hain thei thang ngete taw mo arok se khai chanan mo to kuri ke tam kai cholinai ingkai busuk kani rok mo busuk no ni ban oro prai der kani hai tongo ingkai te khungsai yang ri mangka sakao bo rikha aro khai to tep thangka aro to prai 50-60 টাকা না khiklai jak tongmani orake busuk khila oro jak bati no 30-40 টাকা na tongo gete chamani uskang se turi khai ani samung ri manita ingke abo hai kuno soinde hore tong ni abo hai je bithirok rinai rok no muti hai ang bui bai kuno bolai sulai bo kuri ingko bo kuri tak mo tangi bati rikha bo tak bogoman no saimon nang to kuno party rok le abo hai rok kher na khlai kuno tong pati bo khai garo bhai ki sema kan bithirok rija khane gete at hotot kai to muti kai thuia gas na kai to masamang ni sekang thuio kai to ang to delhi ni phaio kai ab tiro bong ya mo hotot kai se a thui kuno bithini bahai rok mamang khati rok tuyo kaisa thok hai rimi rimi thong agi rogo abo keri rija khane ni ingko ban rok moti hai waise panong ya bithiro roi bubutha jaka botha jay ingkai nang tam saklai dabo lukurok no lukorong no tam saklai ni mo hai jodi sintibra sarok jodi tonglai kai sing bahai choli lainai mane moti hai kemni khoti ta khaitung kaisa borok nang kaisa sakai sayang kai nang se suba su khai bonote bo sagati sanani mo hai ke jodi khai khai to sing borok chepse dine dine tola thangnai hambai tam arok khijan jat tong mani ni anora tongoni rui nini katol gaite karpu mirka joto ase tong nini aro ko champila nini ko lati nini khangai bondo se thithangka gaite gas ngai to khangrai rok to thina ko gya moje mane ja sapano mane borong no saka karina ni musung jai bo hingsa nangai bithiri ma ko ingkai nang kamini okra rok no jajanoka member prodan babo hai abo ko ta chairman rok kai angke bono januk maya ko tagi ko moyango ar tisabai kai ang janong nahi to emo arok ang to tesa manukha nang tamo ki tesa ka moro mo kai to tabo kaisa jaga tisawai bono phobi khibinai
Obo to tang mo tong hate bo tei dusi tong thanai. Musana sukliya na. Sai bomali amo ga tola bote kaisa borong ni ban tongo ga bin bo jate khoti tan ungthu aboni bage. Hambai.